xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Naq ke'rab'i eb' li aatin a'in, wank sa' xyanqeb' li tenamit ke'yehok: A'an tz'aqal li propeet. Wankeb' chik ke'yehok: A'an a'in li Kriist. Ab'an wankeb' ajwi' ke'yehok: Ma aran tab'i' Galilea taachalq li Kriist? Ma ink'a' tab'i' naxye li Santil Hu naq li Kriist taachalq chaq sa' xyanqeb' li ralal xk'ajol laj David sa' li k'aleb'aal Belén b'arwi' kiwank laj David? Jo'kan naq kichalk jun jachok ib' sa' xyanqeb' li tenamit sa' xk'ab'a' li Jesus. Wankeb' ke'raj raj xchapb'al, ab'an maa'ani kixtaqsi li ruq' chi xb'een. Naq eb' laj k'aak'alenel li ke'taqlaak chi xchapb'al li Jesus ke'sutq'iik rik'ineb' li xb'eenil aj tij jo'wi' rik'ineb' laj Pariseey, ke'yehe'k re: K'a'ut naq ink'a' xek'am chaq? Ke'chaq'ok eb' laj k'aak'alenel: Maajun junaq winq na'aatinak jo' na'aatinak li winq a'an. Ke'sumeek xb'aaneb' laj Pariseey: Ma xexb'alaq'iik ajwi' chaq laa'ex? Ma wank tab'i' junaq reheb' li xb'eenil malaj junaq aj Pariseey li xpaab'ank re? A'ut eb' li poyanam a'in li ink'a' neke'xnaw li Chaq'rab', a'aneb' xb'alb'aheb' ru. Jun xkomoneb' a'an, a' laj Nikodemo, li kiwulak rik'in li Jesus xb'enwa, kixye reheb': Ma naraqok tab'i' aatin li qaChaq'rab' sa' xb'een junaq winq chi toj maji' na'ab'iik a'an ut maji' nanawmank li naxb'aanu? Ke'chaq'ok ut ke'xye re: Ma laa'at ajwi' aj Galilea? Tz'ili rix ut k'e reetal naq maajun propeet na'elk chaq Galilea. Ut li junjunq koho sa' rochoch. Raatin li Qaawa'.